The greentourism.eu2 is a repository of best practices and case studies related to sustainable tourism. And at the same time, it is an educational tool that allows for students to test their knowledge about sustainable tourism. The tool can be used by tourism businesses to train their staff on the matters of sustainable development and to train them about concrete best practices that can be implemented in their enterprises functioning, helping them use less resources, be more efficient, more profitable and more environmentally sound at the same time. Kõigepealt see koduleht annab väga hea niisuguse terviklik ülevaate võib-olla rohelise mõttelaadi põhimõtetest üldse, mis on ju tegelikult see kõige asi algus, et me ei hakka nagu detailidega tegelema, vaid et me kõigepealt saame aru, miks on need keskkonnaalased küsimused olulised, mida üldse tähendab roheline mõttelaad, mida on maailmas selleks tehtud, millised on rohelise sellise võib-olla keskkonnasäästva kas või ettevõtluse või ettevõtete märgised ja tunnused, nii et tegelikult sellel kodulehel on hästi palju kasulikku informatsiooni, näiteks minu üks õppeaine seondub kvaliteedijuhtimisega. Ja selle kursuse raames ma pean seda kursust ka magistrantidele. Me õpime tegelikult tundma ka keskkonnamärgiseid, keskkonnakvaliteedi küsimusi. Nii et suurepärane materjal, mis on kohe valnast võtta ka magistriõppe üliõpilaste õpetamise. I find it extremely useful for not only for students who are specialty of tourism, but also it could be used for enlarging knowledge in English for in this topic, and moreover it could be used as a motivator for the students to enlarge their knowledge in English and to be more ecologically orientated and to think about ecology.